imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze Wszechmogący, z głębi mojego zranionego serca wołam do Ciebie. W Twoje pełne miłosierdzia ręce powierzam mojego ukochanego Syna, który tak nagle i boleśnie odszedł z tego świata. Nie mogę już zobaczyć Jego uśmiechu, usłyszeć Jego głosu, ani przytulić Go, tak jak to robiłam wcześniej. Jednak wierzę, Panie, że Ty trzymasz Go teraz w swoich ramionach, w miejscu, gdzie nie ma już cierpienia ani łez. Panie, dziękuję Ci za dar Jego życia, za wszystkie chwile radości, które mogłam z Nim dzielić, za Jego miłość, czułość i wszystko, co wniósł do mojego życia. Każdy dzień z Nim był błogosławieństwem, a Jego odejście pozostawiło pustkę, której nic nie potrafi wypełnić. Proszę Cię, przyjmij mojego Syna do Twojego Królestwa, gdzie światłość wiekuista niechaj mu świeci na zawsze. Obmyj jego duszę w swoim miłosierdziu, przebacz mu wszelkie winy i grzechy, otocz go nieskończoną miłością. Niech znajdzie wieczny pokój i radość w Twojej obecności, razem z aniołami i świętymi w niebie. Boże, Ty wiesz, jak trudno mi znieść tę stratę. Każdego dnia pytam, dlaczego musiał odejść. Pomóż mi zaufać Twojemu planowi, nawet gdy moje serce rozdziera ból, a moja dusza płacze z tęsknoty. Daj mi siłę, bym mogła podążać dalej, niosąc w sercu miłość do mojego Syna i nadzieję na nasze ponowne spotkanie w wieczności. Panie, pociesz moje serce w chwilach, gdy samotność wydaje się nie do zniesienia. Wlej w nie pokój i nadzieję, że mój Syn jest teraz w Twoich rękach, szczęśliwy i wolny od wszelkiego zła. Proszę, opiekuj się nim tam, gdzie ja już nie mogę. Pozwól mi czuć Jego obecność w codziennych znakach Twojej miłości. Boże, który znasz każdą łzę spadającą z moich oczu, pociesz moje serce, które tęskni za moim Synem. Daj mi nadzieję, że choć rozłąka boli, to miłość, którą mnie obdarzył, pozostanie wieczna i niezniszczalna. Wierzę, że w Twoim miłosierdziu otoczysz go czułą opieką, a ja kiedyś znowu zobaczę jego twarz. Proszę Cię, Panie, umocnij moją wiarę w życie wieczne, w którym nie będzie już rozstań ani żalu. Naucz mnie dostrzegać Jego obecność w moim codziennym życiu, w promieniu słońca, w ciszy nocy, w spokoju serca. Dziękuję Ci, Boże, za dar mojego Syna, za czas, który mogłam z Nim przeżyć, i za nadzieję, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem życia wiecznego. Niech Jego dusza będzie częścią Twojej nieskończonej miłości, a Jego imię na zawsze pozostanie błogosławione. Wieczny odpoczynek racz Mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj Mu świeci na wieki. Niech spoczywa w pokoju, otoczony Twoją nieskończoną chwałą i miłością. Amen.